di palua horo au sian sude akadosaku di dongani horo au diurupi horo au di sude namasa di ngoluku ai horo Tuhanku ai horo rajaku damena sumurung dia pehoko tua patogu horo hakia sama rumogo
Yang mahita di bagasang warniama ro anak doton di Purbadia. Amin. Ali amanami nasun basa si parholong roha di hami. Upuji jala hupasangap pami doho ale Tuhan. Siala partikian nauli nadenggan na di pasaha mutu hami. Ikion marpungu hami sude akapinok parni opung nami opung jailam nadea burunai baho. Ibaheni ale Tuhan totong do hami mangelek jala mangido tuho. Tarlumobi ale Tuhan tu opung nami nang do na tua-tua nami do sudia ka keluarga nami nang di jom parjolo ain manasida tu tanga siamunmu gabe marlas ni roha rap do hotho nasida ale Tuhan asaboy nasida gabe si partangiang di hami nang tokin naya ale Tuhan nang bulan naima acara ima nalaw mamipis inganan ni akkadaupung na tua-tua nami nang do akka keluarga. Oh mali Tuhan, nama dongani hami suruh todim to di Purbadia, manorangi pikiran, mabukai roha, asa anggiat, acaraon ale Tuhan, boy mardala do denggan. Ale Tuhan, masa gudang do penang si pangidon nami tuho, alay horo sudena botosa, gulmi ni parngulun nami, oh mana pasaut to ni ale Tuhan. Oh mali nami Tuhan, mari tianap Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Begasang korniama ro anak Purbadia. Amin. Dihamuna, dihita, pinopar ni opu jailam, nadiak, dohot opung boruta, boru nai baho. Suang sawani keluarga tasalu na nasian huriat tapi horas madihita. Horas. Marpung hita dison. Ahado bosirna husuku jo hamu hasuhuton. Amang malim nami. Iro tutu amang ala berencana ma hami pinoparni opung nami opu jailam nadiak borunai baho ima nanaing makporasi akka podo-podoman ni daw pungon nang do na tua-tua nang do keluarga dibaheni mangido mahami tu amang malim asa rade rohani amang malim nalaho mamipis ima tabba ni keluarga besar opung jailam marganadeak nang dohot opung borui boru naibaho di bagasa serek ni roha mangelek mahami tu amang malim asarade amang malim bayason mamipis tabak ni opung nami na tua-tua nami nang do keluarga nami but imamang jadi nungah hujak kondison harbuepir laporan do ringgit situ suara kata nauli do na tino nahon na buana uli do na pinabuana rak martangnya kita saluhu na aw pe pinoparnya pungod do cuma la pastor au gabi soni ma rupani pastor tanah di baen
Jadi ramartengnya kita saluna keluarga song-songon ya kato dongta dong atas sahuta do sahuria asa tutu gabe bagas nauli las rohani akau pungta las rohani pinoparna sogot haduan mian di tabakon las roha alam marha porsial jala di pasu-pasu Tuhan nasida jala tabakon patuduhon na di parade tu hatta do dihita inganan di Banua Gijang di parade dihita jala marhite tabakon gabe marsada hita saluna pinoparna senari martangnya kita ali Tuhan na bahasa roha disodangi hati uroma hami totong didongani homa akan natutua nami keluarga saluna nang parjolo lau tarlumobi dingani homa tabakon asa tutu porsea hami dung lau hami sian portibion rodo hami tu hanguluan nama notong agia mali Tuhan kami saluhna tong pasahatur diri nami tu pangaramodiomu marite Kristus si palua kami amin hatani Tuhan sian barita nauli ima nasinuratun ni labadia Yohanes bidu 14 ayat sada sahrodi ayat 6. Jadi untuk anak-anak bahasa Batak kita buat ya. Tidak sebenarnya melihat jumlah kita harus bahasa Indonesia supaya damai-damai. Tapi tidak apa-apalah. Nanti ditanya mama dan bapak, apa tadi sabda Tuhan di tempat opung itu gitu ya. Tapi saya baca dalam bahasa Batak. Unang ma bossa rohamuna. Porsea mahamudi de Batak. Jala porsea mahamudi au. Torop do inganan di bagas ni damang. Autsoi dohonok ku matuhamu. Nalau do au mangarade inganan di hamu. Jala lau piau parade inganan di hamu. Sai mula do au mangalapamu asa rapamu dohot au. Jala di boto hamu do dalat tu si pasahatoki. Dungini nasi Thomas maddo ibana. Dakku boto hami manang tu dia holau Tuhan. Jelas ya dia ma boto nami dalat tu si. Gabe didok Yesus ma tu ibana. Audo dalani. Audo hasitongan dohot hanguluan. Dangadong nasahat tuamai yaso marhite sianaw. So ni ma barita nauli na pinatolas tuhita di manogoton. Puji-pujian maniro. Jadi dihita salu na son nang totana kin hudokon. Sedang pola rong jamita. Yang ini jabuni okunta dohot. Kita sudah pinopar na sogut. Asa gabe jabu tabak natar pasu-pasu. Sian batu napir. Dot akan na gudang sini jala Batak. Naboy patuduhon apor siyota. Sonari naing taurasi tapipis bagas ni kita saluna inganan pun tanong pagdiolo dot kita pinoparna na naing mangigo. Sonari ali amang pardingga basa di topahodo gudang tada. Talumobi di topahodo aik na tiyo na yas ay sitiruon na mga luluy dalan na toro asamian imana nagabi pa yason akana kurang jala didokodo dirim ay hanguluan di jolo nami di tonga-tonga nami radedo ay natiyo dison hupangido hami aliamang parding gabasa suru matodim to di porbadia asa songgop jala mian di aikon
Marhite na hurasi hami tabakon inganan ni opung nami do sude pinoparna gabi inganan na marhapor siaon na mapay dapotan hanguluan jalan na mangihut patudu hasa daun ni roha di sude akka pinoparna marhite Kristus si balua hami. Amin. Lapatan nion lapatan na songot tada ni tangyang tadui Martinus satu bijang tatangyakon opung ta tatangyakon keluarga ta tatangyakon nahite pa dua sugot tong de komate alen mate na matapos siaon jadi asa na sida pe gabe dongat ta partangyang. Jadi dihitak keluarga saluhuna nunga taurasi tapi spis inganan yo punta do tabba ni pujailam do pinoparna jala tada upai asongon songon daupana angur nama tipul tangyang tetap agomos melesan nari tujulan nyari asida sida pe di bagasan dame kita di bagasan dame patudu holong ni tuhatta martangyang mahita amang pardinggan basa rohami manopot bagason na dipatupas yan batu napir dot siang kaluja ni keluarga lakat tukang nasu haulongi hami ngutangnya kok kami kurasi hami jala ku dopai hami anggia magabe inganan nagabe dapotan hanguluan di opung nami keluarga. Tarlu bobi naga besada tona tuhami saluhuna.
asa hami pe gabe pinopar na burju marna tua-tua na burju maropung akaupung pe na burju mar pohopu akan na tua-tua pe na burju marana dot mar boru asa dapotan lasni roha marite Kristus si palua hami amin. Tuhani madongani hamu debataan nasun hinagogoy mamasumasu hita saluhuna ama doho anak doho di porbadia amen. Jadi ulaun pangurason panangiakon dapat nyo punta lungasun be boy mahita mula di bagas alas meroha doho turiat bagasta manurusan pilihan ulah pilihan nabadia Mulata ba misa perjolo jauh kami ngajo namar tugas di misaon pemimpin misa Pastor Gonzales Nadeak pemimpin lamor opat dua merdeka luas nasa harap Situat tamberbu kesibana ala dusan. Saya lubara adi situat tamberbu kesibana ala dusan. Leon amu maholok tibana sayro amu marsopa. Leon amu maholok tibana sayro Sang Guarniama dohot anak dohot todi porbajia amen. Hagogoni Tuhata Yesus Kristus holong ni rohani debata dohot parsa orang ni todi porbadiama madongani hamu saluhuna namamu Damang dainang na pinarsangapan ang gibotoniba na hinahulongan di bagas tuata Yesus Kristus hita pinoparni opu jailam nadiak dohot opung boruta boru na baho do pinoparni opu jailam na makahamarangi suang-suang ni hita sahuria saluhuna. Selamat Natal jala horas di hita saluhuna. Selamat Natal. Dohot ako punta do natorasta nang itoni badison nang perjolo di jauh Tuhan tutur na si dahubayang bison nuaeng porsea hita opuna burju do na sida awla kudada opung alay bodoh botan na burju ala aka tubuna uda do na poru do baba kana burju do alani porsea do hita mangolu do nasida rap do tuhatta moleate di Tuhan ala di leon di hita opung do natoras na burju ala ni nasida do hita asa adong sonayahu do kodaro kita na maputa siya bulu ala ni nasida ni sunod dunu aing asa adok kita jala bohita marpungu songonon sonari di gereja Katolik marpesta Natal lohita jalan waeng tapestaho dua kedana na pinamate ni si Herodes di Katolik sa 90 pakaian ni imam nuaeng na mera do
Ada yang sengaja lu pakai na botar. Ala masa Natal. Jadi baju tapi son botar. Ada yang mulai dari segi liturgi na merah alanya ha. Tapi gian lu pajahon sian gereja lu buat tidak na upiliti untuk persadaan on. Pajahon sian huriat ala ulido pajahon ni. Alanya harus dipamati Herodes sakadana di Bethlehem nama umur 2 tahun tutoru. Pikiran na marhiti na pamati akadana ki mati Yesus na baru tubui. Diri pui mana Yesus saingan na. Abe bisuk do Joseph do ina Maria. Ro suru-suruan madok asa borhat na sida siap Bethlehem. Didok tumesir do didokon. Alina penting borhat na sida. Alani hita saluna. Nasa keluarga alani pinopar ni pungod daw sedok do hita niku kan. Asugari pastor nasing hamuin da do. Itu kan? Ai do. Jadi hita saluhuna pinopar ni punta. Hita penamarang-marang saluhuna sahuria on karas do tonon. Unang marroha Herodes hita. Sainaing manian hita marroha songon ripe na badia songon Joseph do Maria. Marroha nauli asa nipit tape nipi nauli jala nipi natio. Nipi nauli nipi natio ditopot suruh-suruan di debata. Bolok kaparroha naroa persia mahamu nipi na ililibig. Ido. Mudum nyop yolo sesona haru warna sore. Ale molo nipi na marroha na burju rodo tonani debata mapuan kita tuakan no ina denggan alanya kahahurang atta ay perdosa do ita sudi ta solsoli jala ta pangido hasesani do satay siat tuhatta debata debata nasun hinagogoy di hita. Saya di sesa ibana kadusata jala di tugu-tugu hita tu hangoluan na manotong. Amin. Mari deh kita ali Tuhan.
Aliamang partinggan basa marpung hami di bagason di parnako ni matanyari diari nauli di bulan nadingganon madok mauliate ala dilioko tuhami opung nami dilioko tuhami akan na tua-tua nami na buju satami tu ali Tuhan ala ni hasadaun ni roha di babagi keluarga nasida jala dipamasuk tu nanang dipamasuk tu batu napir songot tada na martohap jol mana porsea di hanguluan na manotong dongani hami ali Tuhan di ulang nabadion marhite Kristus si palua hami amin tatangihon hatani Tuhan pajahau sadarion sia surat na perculu na sinurat ni Yohanes bidu sada ayat 5 sahat tu bidu 2 ayat 2 Odo berita nahubeki hami sian ibana gabe binaritahon tuhamu panodang do debata dang adong di bagasan ibana manang aha naholong molo tadok naung saur hitatu ibana huhut taulahon naholong pargabus do hita dang si ula hasitongan hita alai molo taparangeon hatiuron songon ibana na di bagasan natiur saur do hita sama hita jala dibayas mudar ni Yesus anak nai do hita sian nasa dosa molo tadok naso adong dosata tapoto oto do dirita jaladang di bagasan hita hasitongani molo tatopoti akadosata haposad do ibana jala bonar manesa dosata jala payason hita sian nasa hageduhon ali aka anaha hubege husuraton tuhamu asal unang merdosa hamu molotung adong na merdosa adong do pangodiota tu amai ima Yesus Kristus partigori ibana do sabda Tuhan Syukur kepada Allah. Referen nomor 8 sada. Martua majolma namian di bagasu Tuhan. Martua majolma namian di bagasu Tuhan. Matua maganup nama kabiari Tuhan. Nama parangin
dongani hamu. Nang hamupe didongani Tuhan. Barita na uli ni Tuhan ta Yesus Kristus na sinuratun ni Nabadia Mateus. Hamulian madiho ale Tuhan. Asa dunglaw na sida Roma suru-suruan ni Tuhan diida si Joseph di Lipina na madok tu ibana. Hehe maho buang madak denaki rapdot inanai maporus mahamu tutano Mesir. Di sima hamu jolok pai maromse hatakku ay nanaeng luluan si Herodes dodat denaki asa naing pamateon na. Jadi hehe mai bana di buang madak denaki rapdot inana borngini maporus tutano Mesir. Lalu di sima na si dapat mamate si Herodes asa jupang na didok ni Tuhan ni matite sian panurirang na madok sian Mesir do jo anakki. Asa dong mamoto si Herodes nang di pauto-auto akka perhapis tarani di bana marre masih tutu mai bana disuruh ma tu Betlehem do tu sadok lua na humadiang akka na mamunu na sida mamunu dan bawa nama rumur 2 tahun rodi akka no mek siani obar tu tikki nau ni risihanan nasian akka parhapis tarani isi baju pahatani panurirang Jeremia nama dok terbigido di utarama suara partangisa do tangguk badar yang gui si Rahel do yana konnai dang olobe apulon ainunga sun siap nasida. Songoni mah barita nauli na penatolas tu hita sadarion. Puji-pujian maniho ale Kristus. Sampaikan orang tuanya kepada anak-anak kita yang tidak tahu bahasa Batak pesan dari perayaan Ekaristi ini. Jadi tu hita selalu nak ala ni naeng raja na marhuaso terus Herodes diri puibana na gabi saingan na Jesus lo ibana tu perhapis taran na siyan habis saran ino nakin udut ni ido pajahaw ni ido ipakulingi suru-suruan do akka perhapis taran ni gabi siya dala na asing do na sida mulak ala dang persis di boto Herodes ay nga mulak siya dala na asing perhapis taran ni isa boleh dia do, ikan dia di Betlehem lain, tubuh Yesus indarwana. Kadang di bote mana na di dia. Ujung na di paret tahun ni bana masa di pamat sudah ada anak nama rumur 2 tahun tu orang narung di Betlehem. Ngeri dunia. Mula pendek pikiran kena lo puasa lah. Yesus nasa do gabe mati ko dana narata lo kan. Ale mo siya na Katoliko ni di dokon. Madat dana nang perjolo posea Tuhan membeli diri na ninna. Alani pakai sesuatu na berwarna muda do. Sadarion. Di Huriata. Pikiran di mana? Mulai pamate mana kada dana gido di Yesus masih mati terdang. Alai Joseph amana burju. Tu keluarga do rohana. Bahasa Batak na natakas tu keluarga ni pina. Kan biasa lo anak Batak. Ni tu sino ni pimin kan. Jadi patarakon ni pion tiap Betlehem ala naik pamateon ni Herodes Jesusi sada to na arke siya barita na uli sa darion asa takas ta boto jol mananaing marhuaso gabi gijang dorohana gabi olo maroha jahat mamuta salona piolo do dibain ase mana berkuasa aling ngodo nakidi bonani mlonon napung hampir modok-kodok kita rengi unang adong di keluarga tamarroha Herodes parjahaton ngolosong na pikir ado mar pikir-pikiri irebok na iru bereng sebasna sabis ni hasadaw na mat keluarga isi do bereng ang gosong nang rebok dihita nang martodok kita kan itu kan isi do bereng sebasna na udur tusan jadi di mingguan mulai tanggal 21 na manggali amak kali ikan sada nung amar pung opunta udah ison udah sabi nung udah tinggal lupisan tu inon ale nung amar pung ison itu sada nung amar pung nasida di jolot tadi son jalan mulai masugut rak mana sida tajungan
Udah masuk. Kita juga nama nasida. Kita. Papungbung dah kita parisa. Punta natuat tak itu niba di son. Kita perlu do maroha marsada. Yang maroha sada dah. Maroha marsada. Masada hita nabi nodomu di kolong di Tuhan. Ikut tada Tuhan na tubuh di bagas serwata. Jala tubuh di namara maranggi marito. Dia suruh tadok kenapa begitu sonon siapa jawab berdua nakin. Hau na jono de nolo masiugusan kan itu kan. Toho de narwaku. Alai nak si pasomalon si masiugusan. Jelas sudah keluarga di son kan itu kan. Masugot ado ulaun atung harga. Lah itu tong tu inganan dia bunda baru ni sida punta lokal keluarga daduan. Masih tetap berengi ikut tabuan tu bagas tabi. Tonani ulaun masuk sadari ope. Asa tak kasih ta pinopan opung jadi dam dia opung boruka boru nebahau tong burju songo dia kopung tanah burju di ulang naba dia madok melihat tadi ta sudah keluarga dongan na burju saya di pasu tua maka burju nasida anon tabai itu saya tanya sisira tabai nasa melihat apa itu terharu doa memberang keluarga tes dia na burju kita pihak keluarga saya tapatuk tanah burju hasadaun nasi tong di bagasa Kristus oduh baik tonan yahau parimangnya sadarion hasadaun nasi tong di bagasan Kristus supaya nanti orang tua menerjemahkan kepada anak-anak kesatuan yang benar di dalam Tuhan oduh di bahit judul parimangan jadi pabagas sonon adong kui waktu turian opung partajung bunga aku udah mana opung nison dangi opung partajung bunga. Nah, bahasa Batak udah kesenon. Di sada hutan na nalongo, miyam makeluarga na marhamaranggi. Nama dok dok pe udangi. Oh, dok na di na di alaman. Dahau ni tapi tadi dah dua hal na sida bawa. Syakangan dong mangoli. Jalan tu dak dana di bahasa Tuhan. Alai si bayi dua siap pudan alai dua nasida dan mangoli do beti kimoding amadohot inang nasida. Fitur itu pasyakangan do bagasna jono jaguni papa nasida naninganan ni siap pudan. Jala siap pudan di mia di bagasan bagasi. Nanti nadi kondi na tua nasida. Alai dong berbagi warisan do be nasida. Kan kadang berbagi do be rak mengula jalak rak sabaremea do nasi dapat dua betul siang kan itu siang kini mengula doli do mana dung panen berbagi dos nasi dah bagi dos dibuat cakang ama tu jabuna jalan di pamasuk tu poti na tu lubung na soalnya tong si bayi dua siap pudat siang gian dibuat di mana emena jalan di pamasuk tu lubung na jadi tikiborngin nang bodum saya pikiri siang gian on. Ini mana? Bah, masa bagi dos kami doa kangen. Doli do beaw. Ini mana kan? HP akaku nungarung tolu tuna. Perlu do mangan akageleng nami. Malugo nai itu ripa masuk mana emena tugo ni tobong. Jala titaruan di mana tu lubung ni akang na ala buka do pitu. Melalau tu badian nasi dah do di tinganan dalongoi. Saroni bane pamasih mana lubungi. Orang kita mangihut berpikir misekang na. Bah, wasa bagi dos kami doang kita. Ini mana kan? Nak doli mana? Anggiku gudang dora, nak perlu di mana termasuk ongkos martadang mangariri nanang anggi borku na burju. Ini dikiri mana kan? Itu. Bah, kita lima masih mana mena tu goni. Ditaruhan di mana tu lubung yang gina tikilau martadang ang gina. Bukan dijepi. Masih jaga, masih jaga. Menugut, lo ngangang gina, gak bisa betul emena, kan? Apa itu ngamoru ala di lehon di matok kangen, ala dabah, naruhana mulun ini aku bisa dulu, naruhana kan? Itu gimana berita naudi? Ditaruh di mana bisa emena itu lubung niak kang nih? So ni musiak kang nih, dari mana lo ngang gimana? Wah senang marah murah kok. Al uduk koni di jabu dewe martangi yang nasi damodok melihat itu tuh melihat Tuhan.
Alat taba eme di lubung nampe nunga dibagihon. Kanina kan. Bisa ada tiki mabuan eme siap kangen tu lubung yang gina. Pajuk pa may bana do ang gina, tong mabuan eme tu lubung dakang na. Oh datang. Hohom na si dapat dua. Masih holan na si dapat dua terharu. Baru betakas na marang giru habe na masiliano. Na marang giru habe di diri na si dalu di patu-patuhan. Asam na ngarong na lubi, alay na ngarong na orang tipopok. Dan mengahut tu diri, alay muluboi mengahut tu aka angging na akam nabi. Naraku nang pola pabegal sebetulnya lagi. Indian ni manang itabatan, mulai senari akadamang akan arong bapak, haulong ita sudi geleng teh. Akau pun pe perjol maka ulah itu dah tu akau pun nabur winokya pun pede. Enak pesong na olo do marperinga sinungokan. Ale mau lutu inong ini do dah. Inong gabi pun nabur sudah. Gua katampin na kan. Ale itu akap peromai pe gabi peromai nabur juga mending kan. Itu popo pe gabi popo nabur juga. Jadi untuk anak-anak semua nanti kalau pulang nggak tahu apapun orang tua mendoakanmu tapi doa itu harus menjadi anak-anak duluan baik pada orang tuanya. Jadi aku kita lupa. Lagu lama. Judulnya tambah saya ada marwata. Oh, mantap. Apa orang itu nih? Tapi gini. Kamu aman, kamu inang, tinggal begin kamu, tinggal keok kamu, akabodani yokuta, si jolo jolo asa urang gabe lelurohamu siat jalan nasito siat jalan natiko masai goda di tanah namasa nama saja dina ima akabar kilo nang doho parmaraan asa tumar mana kita sudah matuare optibio ayun ngalam majoro pe ajal ni joma ganuto kido sairo pamutuna tua kajolma na ditaro nama baik hampir rohani joma rohu semaat kesaki pati pohon ada buah babagas sosi tahun nazo tarhatahoni sai nggak kono matonana sai ngadeng ganima taulaho asa sahana sinar kami rohata tapasada marohata tabau dumadirita asada potita hasanani tapasada marohata tapau
Nah, jadi nakin lokon tonana tapos ada rohata di bagasan kolong ni wata Yesus Kristus. Sonari tapasahat tang yang pangiduata. Ada mang pardinggan basa nunga utangi hami hatam nasumbadia. Jala kurmangi hami satu minggu nami gabi bohal di parohal nami. Sonari rohami tujulom pasaton aka pangiduan nami. Biarawan, biarawati, dan pengurus gereja, khususnya juga di Tanjung Bunga ini. Bapa yang maha baik, kami bersyukur kepada-Mu ya Tuhan, atas kesempatan, atas kemurahan hati-Mu bagi kami semua yang hadir berahmat ini bagi kami. Kami tidak mohonkan rahmat-Mu ya Tuhan, khususnya juga bagi kami biarawan-biarawati dan pengurus gereja di tempat ini. Kami tidak mohonkan rahmat kasih-Mu dalam hidup kami, dalam pelayanan kami setiap harinya. Semoga dengan cinta dan kasih yang Kau curahkan bagi kami semua, kami dapat jalani sesuai dengan kehendak-Mu. Maka Tuhan yang maha baik, kami tetap mohonkan rahmat Roh Kudus-Mu dalam hidup kami, dalam perjuangan hidup kami setiap hari, khususnya juga dalam pelayanan kami, serta kesetiaan kami kepada-Mu. Berikanlah kami ya Tuhan Roh Kudus-Mu dan cinta-Mu kepada kami setiap harinya. Kami mohon, kabulkanlah doa kami ya Tuhan. Ali dibata amanami si parholong rohani hami. Apalah ditikyon oleh Tuhan dari daro holongmu ima di keluarga peparan ni oppu jailam nadia boru naibaho. Ale Tuhan suruma todim todi porbadiai mabukai rohanami, mabukai pikiran nami, asa martabba ali Tuhan hasadaon ni rohanami, rencana acara nanaing si ula honon nami, homali Tuhan nama dongani, hami asa anggiat ali Tuhan, boy acarai mardalan doho dengan asa totong damem nasumurungi maringanan di hami nang songoni elek pangiduan nami itu martangi yang mahita Ya Tuhan, doa kepada pemerintah setempat. Ya Tuhan Allah, terima kasih atas berkat dan anugerah yang Engkau berikan kepada kami, pada keluarga besar Opung Jailam yang berada dimanapun, telah sampai di sini dengan keadaan sehat. Terima kasih atas berkat dan anugerah yang Kau sertakan kepada kami semua yang dimanapun berada. Ya Tuhan, kami manusia yang berdosa, dengan banyak kesalahan, dengan kelalaian perkataan kami yang kurang berkenan kepada Engkau. Semoga Engkau berkenan mengampuni kesalahan kami, dan melalui kerendahan hati kami memohon ya Tuhan, semoga Engkau memberkati kami, keluarga di sini, pemerintah di sini, khususnya Kabupaten Samosir di Desa Tanjung Bunga. Semoga Engkau selalu melimpahkan berkat di daerah ini, di desa ini, dan menjadikan daerah ini atau desa ini menjadi daerah yang Engkau selalu berkati. Terima kasih Tuhan atas semua berkat yang Engkau berikan pada kami. Martangi yang mahita, kami hormat Tuhan, Martangi yang mahita.
untuk semua keluarga dan pihak yang mendukung rangkaian acara pesta Okalan Holi Opung Jailam Nadia Borunai Baho Dohot Pinoparna. Allah Bapa yang Maha Baik, berkatilah semua keluarga dan peparan Opung Jailam Nadia Borunai Baho agar tetap sehat dan hidup sehati dan satu tindakan. Bimbinglah kami semua agar melangkah bersama dan maju bersama. Allah Bapa sumber cinta kasih, berkatilah rangkaian acara pesta Okalan Holi Opung kami agar dapat berjalan dengan baik. Berilah cuaca yang baik dan berkati jugalah semua yang mendukung rangkaian pesta Okalan Holi Opung kami. Berkati semua saudara-saudara yang ikut serta dalam pesta Okalan Holi Opung kami. Berkati semua rencana kami sesuai dengan kehendak-Mu. Kami mohon. Kabulkanlah doa kami ya Tuhan. Bagi kita yang berkumpul di sini, ya Allah Bapa, berkatilah kami semua yang ada di sini, agar kami selalu diteguhkan dalam iman sebagai anak-anak Allah yang Engkau kasihi, dan semoga kami semakin berani menjadi saksi cinta kasih-Mu. Kabulkanlah doa kami ya Tuhan. Kita sampaikan doa kita masing-masing di dalam hati. Permohonan yang kami sampaikan padamu dengan penuh iman kami bawa marhite Kristus si balua kami. Amin. Matanya kita anggiat di halamohan di batah pilihan tahun. Saya di dalam Tuhan ima pilihan tahun siat tangamunan. Bahan asang apun doh amuliau di kuarna. Baik hatuau di ita. Do di sadok uriana na benye. Ali amang pardinggan basa kubuan hami siluan nami tujulong. Songot tada no pasat tami akasakap nami daulinya dinggan. Songot tada no pasat tami hasa daun nami tupan duguno guamu. Pasada mali Tuhan siluan nami sakat nami sita-sita nami nauli tu siluannya Yesus Kristus naolo gabi zolma dusun hami alai terlumu bialo mana mate kumoko pami marite Kristus si palua hami. Amin. Tuhan imat dongani hamu namamu be dongani Tuhani dopa gijang maroh hatta dongata bae wata dopa Tuhani madok mauliate mahita tutuhat de batata patu jada tamandui